Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, March ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 22, Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo heˍ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ leh heˍ daꞈ chehˇ ve awˬ co awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ ve k'oˆ ve lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ heˆ ve hk'e te ve, yonˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ ve hk'e te ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui AI k'oˆ ve, oˉ nawˬ nehˆ awˬ kehˉ awˬ pawˆ le, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hkawˇ hk'a shuˍ kaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ha awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ ha kaꞈ te leh tawˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ keu leh yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha k'awꞈ te laˇ ve teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ te leh awˬ hk'aw leh tawˇ yaw hkawˇ te leh heˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ g'aˇ bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ pa taw chi hk'e oˇ hk'e te leh piˇ laˇ k'oˆ leh, hpu tanˇ lawˬ ve hk'e le ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve AI chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ fuiˍ maˇ pehˍ puiˉ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ-oˬ ve, heˍ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve chaw peuˬ k'o awˬ bon cawˬ jaˇ kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon cawˬ kuiˬ maˇ yehˇ puiˉ chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, online shopping, online hk'oˆ mvuhˇ haw hk'aw mawˇ hawˇ ve online trading, mvuhˇ haw hk'aw lo vuiˬ ve hawˇ ve kaˍ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, website teˇ hpaˍ le, website teˇ hpaˍ, page teˇ hpaˍ, app teˇ hpaˍ, awˬ pawˉ te-a leh awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ te-a leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ mawˇ shaˍ tuˬ awˬ pon piˇ vuiˬ ve hpu hpu-a laˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hoˆ baiˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, romance scam tehꞈ k'oˆ ve le, romance scam tehꞈ k'oˆ ve chi ve, haꞈ hkawˇ yaw daꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ hkawˇ yaw leh chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ yaw daꞈ leh haꞈ jaˇ leh, nyi hk'aˇ suh yonˍ g'a jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te leh oˇ kaˬ lo yonˍ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chi ve loˍ ve oˇ ve loˍ k'oˆ leh ga daꞈ leh hpu piˇ-a leh, yonˍ tuˬ te leh hpu piˇ-a leh shu heˍ k'ai ve teˇ hpaˍ. Bank awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo bank awˬ hk'aw lo banking kaꞈ heˍ ve cawˬ la ve, nawˬ ve chi hk'aˬ ma leh oˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh heˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve chi pa taw leh, bank cuˇ leh bank cuˇ leh heˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, fake news tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ heˆ ve, sha taˇ teˇ hpaˍ naˉ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hkui sheh laꞈ sheh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ hteˆ laˇ ve, k'awꞈ daꞈ laˇ ve, k'awꞈ te ve, yonˍ puiˉ jaˇ ve, anˇ tuˬ awˬ heˆ aꞈ nyi puiˉ yonˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, oˇ hk'e ve awˬ heˆ te leh awˬ hk'aw leh AI te-a leh oˇ hk'e te heˍ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh heˍ leh te ve. Yaꞈ nyi AI te laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ liꞈ hkawˇ k'a k'o k'a paˍ k'o k'a ve te ve, hteˆ paˍ k'o hteˆ, vaˇ daꞈ k'o vaˇ daꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mawˬ maˇ heˆ laˇ. K'o mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hk'aˬ chi hk'e hpehꞈ la ve chaw ceuˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ fuiˍ daꞈ ve pehˬ daꞈ ve ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ heˆ heˆ te laˇ ve, nyiˉ leh baˆ leh te laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, AI cuˇ leh te ve pa taw leh, awˬ ha teˇ hpaˍ te taˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ ve htaꞈ maˇ fuiˍ g'a htaˇ oˬ, beuꞈ ve yaꞈ daꞈ ve mawˇ jeˬ sho ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ co awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ chehˇ ve mehˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ heˍ chehˇ ve. Chi pa taw mvuhˇ haw hk'aw sha taˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve aꞈ maˇ g'aˇ. Mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ chaw tehˬ chaw naˇ yoˬ, yawˇ awˬ hkawˇ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ a kaꞈ, heˍ ve AI chi hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve pa taw leh, shu heˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh oˇ ve teˇ hpaˍ teh a sheˍ, oˇ ve shu heˍ ve, a shu yawˇ hk'awˇ yawˇ kaꞈ heˍ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law le. Shu heˍ laˇ ve k'o, shu heˍ laˇ k'o, shu heˍ ve tiˉ cawˬ ve. A shu yawˇ hk'awˇ yawˇ k'awꞈ heˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve a shu yawˇ hk'awˇ yawˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ heˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ g'a kaˇ leh kaꞈ, kaˇ ve hk'e maˇ na yuˬ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ heˍ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ heˍ ve maˇ heˆ, shu heˍ ve maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ heˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yawˇ a shu yawˇ hk'awˇ yawˇ heˍ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le teˇ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peuˬ chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo keu taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo ceh G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ kaˬ lo keu-a ve, awˬ bon awˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh te ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Ngaˬ hui teˇ nyi le le bon hkawˇ g'a kaˇ ve, teˇ shiˉ le le bon hkawˇ g'a kaˇ ve, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taw awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ neˇ haiˬ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha awˬ chi hk'e k'oˆ ve k'o maˇ heˆ neˬ k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ ve maˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ g'uiˬ neˇ haiˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw maˇ hpehꞈ ve hpawˇ tiˉ ngaˬ hui na leh, hpehꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te ve chi lehˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ heˍ chehˇ ve le. A shu yawˇ hk'aw heˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve, a shu yawˇ hk'aw maˇ g'a heˍ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, g'a kaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to aꞈ, tiˉ mehˆ G'uiˬsha kaꞈ heˍ paˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, chi kaꞈ a shu yawˇ hk'aw heˍ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ tehꞈ meh piˇ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ hk'aw maˇ g'a heˍ tuˬ chi a htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui ve nyi G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi chehˇ ve, heˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw tawˆ la ve, chaw G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ceh tiˉ nyi ve, awˬ htaꞈ hpawˇ a maˇ nyi. Awˬ htaꞈ hpawˇ nawˬ hk'aˬ ma te g'a te yoˬ. Nawˬ ve nyi ma te G'uiˬsha nyi ve, 1 Saˍmo-eˍ 16:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ nyi ma htaꞈ nyi ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la law le k'o, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn a nyi k'o, sha hteˇ lonˉ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ le. Sho mawˇ ca hk'awˇ ve, ca hiˉ caˇ ve, ca lu caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˍzaˍruˆ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te dawˆ hpehˇ tiˇ hpehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw yawˇ caˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ caˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ caˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˍzaˍruˆ yawˇ hk'aw yawˇ haˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ bon yawˇ awˬ chi awˬ te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ le sha hteˇ lonˉ chi. Shu htaꞈ ga piˇ cawˇ ve, ngaˬ ga piˇ a k'o yawˇ naˬ, ngaˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ piˇ a k'o yawˇ naˬ ve, gu na tuˬ ve, ngaˬ caˍ piˇ a k'o yawˇ bvuhˆ la tuˬ ve, daꞈ ve tehꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ te ve. Shu aꞈ ngaˬ maˇ te yaꞈ, chi pa taw ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, shu aꞈ te piˇ kuiˬ te piˇ cawˇ ve aꞈ ngaˬ maˇ te ve kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh bon ca lawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ yawˇ te g'a ve, yawˇ cawˬ ve, yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ a leh laꞈ sheh chiˇ a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ chaw G'uiˬsha chiˇ nyi maˇ g'a, a shu yawˇ oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh nyi ma k'a peu a htaˇ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha lawˬ hkawˇ chehˇ ve k'o, a shu le awˬ bon g'a ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ shu aꞈ maˇ te yaꞈ, te maˇ te hpiˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ k'o, chi heˍ chehˇ-oˬ ve k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve hk'a biˇ maˍ laˇ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve coˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, shu g'a hk'aˬ hk'e te g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a leh nawˬ shu aꞈ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ maˇ k'oˆ yaꞈ pa taw, ngaˬ maˇ yaꞈ tehꞈ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ k'o, chi htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heˍ loˬ tehꞈ chi ve awˬ hk'aw leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ k'oˆ kaꞈ, chi kaꞈ heˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve k'o, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ kaꞈ, htoꞈ ma hpehꞈ le? Heˍ ve yoˬ ceˇ le. Chaw ngaˬ shiˍ-aˬ, ngaˬ puiˉ-aˬ, ngaˬ cheuˬ-aˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi heˍ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ ceˇ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ shawˍ k'oˆ ve, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ shiˍ-aˬ, ngaˬ puiˉ-aˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi heˍ ve hkawˇ hpehꞈ ve pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu heˍ laˇ ve g'a hkanˍ tiˉ k'o ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ sho-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ heˍ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh kaꞈ maˇ na yuˬ k'o heˍ ve ceˇ. na yuˬ ve chaw k'o awˬ bon g'a ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ ponˬ ceˇ. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve chaw k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˍ piˇ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ law tehꞈ dawˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ chehˇ ne naˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heˍ loˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te-a veuˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh nyi mawˬ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a veuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e te leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ, teˇ ceuˬ le le biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ lawn g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ maˬ kaꞈ daꞈ hk'a daꞈ daꞈ te nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ, awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ce keu tawˇ keu taˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ cuˬ shiˍ fuˉ koˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'oˆ kaꞈ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ ca hk'awˇ caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve maˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'a vaˬ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, chi miˬguiˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ juˆ chehˇ caˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ k'o na-e tuˬ ve pa taw, ha k'aˉ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a k'o, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw maˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ kuiˬ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ peꞈ laˇ sheˍ.